Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae dawqcawq puq ma. Dzeurlar ngae, ngaq nae arpyar daqtaq-euq lof-aer heukhof lafkhoer-aq daefzir arsiq siqle jeq laer arpyar daq-awr nae maeq-eu ma. Ardanq bae kawv nar daefzir arsiq siqle jeq-aq Miqyaer nuima tsaq-eu mae. Nyiq kawv tiqkawv nar, duqcir ngaeq-aer toeqnav nar arsiq ngaeq-aer siqle nya-eu jeq pyeuf-awr, smq kawv tiqkawv nar, duqcir teu nawr yawmuiq-aer ya toeqtsaq-eu mae laer nawq-euq jawrduq jawrzar kharngeur gar arbawr khawf kharngeur gar maqka nya lof durni-euq, nawq-euq daefzir nawr Kalizaq pyeuf ma laer ngeur nar, nawq-euq nuima teu kharngeur gar maqya ga anr, kharngeur gar maqya ga panq ir-a laer. Aerkhawf Miqyaer-euq dawq aqgar jav nar, khoergar yajawr-awr khoergar ya narhaq geuf baqdanae nawq-euq daefzir teu huiqlar manrlar gar yamawr taef-a laer maeq-eu ma. Teugar durni, iqnan khawfni tiqpov heulof-aer par maeqnaeq mawf mir-a. Oeq kawv tiqkawv tafler nae-euq daefzir arsiq aqjox-aer siqle nya la laer-euq, arlawq, aqduimaf yawmyaq pov yawqha nae ka-eu arbawr hawsher, arlawq, aqduimaf arbawr khoerbawr arsiq bisiq le nya nae gharduq, yarmoq ghawrsaef naeq, mirtsaq duqpoq naeq, puq-ir khawf dawv naeq, maqngeur nar armawr maqbi teuf ni-eu jarghaq beu naeq, armawr nyaefsaef-eu mae. Arlawq, aqjeq gharduq aryaev bi yaev le-awr, arpaf bi muiq le-awr, arsiq bisiq le ni gharduq heulof-aer janr-eu mae. Teugar durni-eu, iqnan khawf aqduimaf Kalizaq daefzir-euq saflar paw aqjox-aer arsiq siqle nya paq nga laer maeqnaeq mawf nya. Maeqnaeq mawf-eu khoer-aq heu smr jeq jav-eu mae-awr de. Ardanq bae-eu jeq nawq-eu daefzir arsiq siqle ni gharduq aqjox yajanr nga aernar, Sanqpaq Yeqsur naeq-aer ya tsoftsaf-eu mae. Sanqpaq Yeqsur naeq-aer aqmyanluf ya tsoftsaf-eu mae. Yorhaq yawhuiq 15 yawnyir 4 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Ngaq-euq lafkhoer jawr-awq. Ngar khawf nawmaf-euq lafkhoer jawr ma. Cirni ni zaqdeuq-aq, cirni ni ma-anr maqtsoftsaf nar, aqyawf yawf arsiq maqsiq le nya lof-aer, nawmaf khawf ngaq-euq lafkhoer maqjawr nar, arsiq maqsiq le nya. Ngar-aq aqgaf cirni ni ma ma. Nawmaf cirni ni zaqdeuq mae. Ngaq-euq lafkhoer jawr-awr, ngar aqyawf-euq lafkhoer jawr-eu tsawrhaq arsiq ghawqmyani siqle-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, ngaq-anr ghawq nar nawmaf tiqjeq maqmr nya laer, Sanqpaq Yeqsur aqgaf bawduv tiq hmq-anr tiqcaev-awr nae-euq aqduimaf-anr maeqnaeq-eu nga. Yeqsur Kali aernya-eu, ngar-aq aqgaf cirni ni ma bawduv hmq le laer-euq. Aerkhawf aqyawf-euq zaq aqyawf-anr jan-eu Kalizaq deuq-aq, cirni ni zaq khoerdeuq-a laer. Nar arsiq teu aqgar nae siqle nga aernar, cirni ni zaq-anr nae siqle-eu nga. Arlawq, aqgaf arsiq teu. Aerkhawf ni tiqnan, cirni ni zaq teu ngar aqyawf yawf daefnya ma, ngar aqyawf yawf toeqpanq ir ma laer nae-euq, yawqha yawqha deucaev-awr nae-euq mirtsaq-anr ga ir nar, siqle nya mae laf aernar maqsiqle nya. Aerkhawf kov ir-awr yashir-eu taef-aer garma danr-eu mae. Teugar nae Sanqpaq Yeqsur aernaeq nga, teugar durni-eu, nawmaf khawf ngaq-anr jan-eu Kalizaq maqaer khawf, ngaq-euq naeq-aer maqtsoftsaf, ngaq-euq dawq maqnarhaq, ngaq-euq naeq-aer maqcaw tae nar, ircuf maqdawr lof durni-euq, arlawq, arsiq maqsiq le nya ni durni-euq, tiqnan khoerkhawf nawr yashir-a laer aermawf nga. Teumirnae-euq nawr Kalizaq pyeuf-awr, daefzir arsiq ghawqmya siqle-awr, daefzir gardanr coeqni-euq daefmawf nar, ngaq-euq lafkhoer ngaq naeq-aer ya tsoftsaf-awr, ngar khawf nawq-euq lafkhoer yajawr-eu tsawrhaq deuq khoertav arsiq ghawqmyani siqle mae. Aerkhawf tiqjeq ngaq naeq-aer maqtsoftsaf ni-euq, yawqhar yawqha nuima huiq-awr, guiqlanq maqsar Jarlif maqgeu, Miqyaer-anr maqjaceuq, heulof-aer yaeqbawq saerlu daef-eu deuq-aq, Kalizaq ler sanrkhof taef-aer tawq-eu deuq-aq, tiqjeq gardanr maqtsoeq-a laer aernaeq mawf nga. Aerkhawf iqnan aqduimaf Kalizaq deuq yawmyaq pov heulof-aer noeqbanq nya, yawqha loqlar ngae, yawqha saqlar ngae, navlar gawrlar ngae taef-aer Sanqpaq Yeqsur-anr tanqsar lar-eu, arlawq de. Aqjeq nar, Sanqpaq Yeqsur-aq, ya aernar 191 maqngeur nga. Maqngeur nar Sanqpaq Yeqsur-aq, โรงพยาบาล de, hoyar-euq lo lor ceuqceuq-anr aqcawq coeqnar ngaq-aer nae lo yawkawr caevlaf mae lawr. Maqngeur nar, aqcawq miqbeuv beuv nga dzer nar daqnoeq yawkawr caevlaf 191 maqngeur-a de Sanqpaq Yeqsur-aq. Khoerlof-aer maqngeur-a. Aerkhawf aqduimaf yawqjawr navluf ya tsoftsaf-eu, yawqjawr navluf aqyawf naeq-aer dawqpae ya taeq-eu Yeqsur Kali pyeuf-a. Aqjeq mirnae nar Sanqpaq Yeqsur-aq, aqdui-euq saf ghawrkanq, aqdui daef-eu jeq-eu dawqpae dawqpur pyeuf nga. Cirni ni zaq teu aqyawf daefnya nae gharduq-aq, cirni ni ma nae saf ghawrdav laf-eu, ircuf suvdav laf-eu, jarmuiq suvdav laf-eu gar yaghoe nga. Teugar durni iqnan aqduimaf khawf yawdaef daef mawf-eu ngeur nar, arsiq siqle mawf ngeur nar, Yeqsur Kali saf ghawrkanq daef-eu jeq dawqpae pyeuf mirnae aqyawf naeq-aer yawqjawr navluf ya tsoftsaf-awr, yawqjawr navluf saf ya ghawr nae yadaef-eu nga. Heulof ghae nar maqya shir nga. Aerkhawf tiqnan aqduimaf ghawq nar yashir-eu jeq pyeuf nga-awr de. Mirnae ngeur taef-a. Iqnan aqduimaf Yeqsur Kali naeq-aer Kalizaq pyeuf lafkhoer aqyawf naeq-aer tsoftsaf mawf mir-a, tsoftsaf mawf mir-a laer khawf, mirtsaq khoertav yawmyaq jeq aqduimaf-anr lavcoeq lar-eu jeq jav-eu mae. Lavghawq lar-eu jeq jav mae. Aernar ngaq nae hawlef ngae tiqjawr, Kalizaq-anr lavcoeq lar-eu iqnymr zawr lavcoeq nga, Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu maqaer, Miqyaer Jarlif gui gar maqaer, khoer-aq โทรศัพท์ maqngeur nar naqgaq. Aqduimaf sharnoeq-awq sher, aqduimaf Miqyaer-anr Yeqsur Kali naeq-aer cawqcawq taf-awr Jarlif gui navmaqtser hawr nae naqgaq naeq-aer aryaq zmq teu aqgeu hmq-anr zmq myaq dzaeq nya. Yawqghaq navluf ngar Sanqpaq Yeqsur nae tsofcav myaq dzaeq mir-a dzaeq-aer mae. Aerlawkhawf tiqnan dovle ngae myaqmyaq ni aqduimaf โทรศัพท์ teu arlawr maqbaf taq nga. Myaqmyaq ni-awr de, yawqha ler ngae keuvni yawqha-euq aqlaf dawqpae bijawr, yawqha uqghmq nae dawqpae bijawr bijav nga. Aqdui nar Sanqpaq Yeqsur khawf nuima nyir lafkhoer aqduimaf-anr yawjeq maqjeq aer ngae, ngar khawf โทรศัพท์ tmq geufmawf nya le laer-euq. Ngar khawf โทรศัพท์ tmq lof-aer pyeufmawf nya. Yawqjawr navluf nawr nyaeftaeq-awr, yawqjawr navluf nawr haw, yawqjawr navluf nawr gui, yawqjawr navluf nawr narhaq-eu teugar dovlar-eu jeq, ngar khawf teulof-aer nawq nae bymr mawf nya laer Sanqpaq Yeqsur aqduimaf-anr aernaeq laf luf gar, arlawr, aqduimaf sharnoeq hawsher. Teumirnae nawr arnavni laejae luf le, Sanqpaq Yeqsur nae tsovcaf naeq gharduq. Nawr laejae-awr Sanqpaq Yeqsur nae tsovcaf ngeur nar, daefzir arsiq siqle garma tiqkanr pyeuf-eu mae. Jaceuq sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 3 lafkhoer heulof paq-aer taq-euq mae. Lawrbaq gawrtawr arbawr lof-aer yamq lawtsaq-ni arsiq lof-awr, arpaf kov ir-eu maqbaw-aer kharmr-eu jeq guiqlanq baw mae laer. Arbawr tiq bawr-anr ciqcaev-awr nae aernaeq laf nga. Arlawr, arbawr khoerbawr yawqjawr navluf arsiq lof-awr arpaf kov ir maqbaw-aer nae yawqjawr navluf yamq lawtsaq-ni-euq yawmuiq-a laer-euq. Aqjeq mirnae aernar, arbawr khoerbawr aqyawf-euq duqcir cirni ircuf lawrgawv dawqpae daef-eu baqdanae, aqjeq aermawf nga aernar, Miqyaer-euq dawq-anr nuima duqcir toeqnaf-eu tsawrhaq-anr aermawf nga arbawr teubawr. Aqsurghaq maqkaq, Sanqpaq Yeqsur-anr tsovcaf-awr aqyawf nae bif-eu daef-eu saflar ircuf-anr yadawr nar, yawqghaq navluf arsiq siqle gar yamawr taef-a laer. Teugar durni-euq yawqdawq yawq maqjav nga. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Yeqsur-aq, Miqyaer-euq dawq arsaq saq-eu dawq pyeuf-eu mae. Yorhaq yawhuiq 1 yawnyir 1 lafkhoer taq-euq, ardanqbae ngae nae dawq jawrluf mae. Dawq khoer-aq Miqyaer naeq-aer jawr-awr, dawq khoer-aq Miqyaer mae laer. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur-aq ardanqbae dawq pyeuf-awr, Sanqpaq Yeqsur-aq daef-eu saflar-euq lawrgawv ircuf pyeuf-eu arsaq saq-eu dawq pyeuf-eu mae laer aqduimaf-anr toeqmaeq naeq mawf mir-a. Yawqdawq yawq-anr aqduimaf maqya ghoe-a. Saflar paw arsiq siqle ni gharduq, yawqjeq yawq-eu dawq-anr aqduimaf maqya narhaq-a. Miqyaer-euq dawq maqngeur nar, nyiq jeq tiqjeq, nawr arsiq siqle ni aqjox yamr nga aernar, nawq-euq daefzir lafkhoer khar pyeuflar-eu yawqjeq navluf-anr yaghaq ler-eu mae. Nawq-euq daefzir lafkhoer khar pyeuflar-eu yawqjeq navluf-anr yaghaq ler-eu mae. Iqnan aqduimaf Kalizaq yawmyav pov arlawr, heulof-aer pyeuf-eu mae-awr de. Ngar ghaq baqlar nya, noeqshaq lar nya, maqpar ghaqler mir-a laer-euq zanrcuini taef-aer ghaenya ngaq-eu daefzir-a laer heulof-aer noeqlar nya. Awr de, tiqpov nav aqduimaf Kalizaq pyeuf-eu teu, maqpar baeqler mir-a. Ngaq-euq lafkhoer keuvle-eu ardzaeq dzeur nya. Ngar naef-aer ghoe ma, bermawf nirpaq saqmaf-anr ghoe-ir ma, yaciv dzaqdzaeq-ir ma, yaqsaq dzaeq-ir ma maqngeur nar, laftuiv bi paf-ir kar-euq laer, lafkhawf bi khaw-ir kar-euq laer aqduimaf yawmyaq pov heulof-aer noeqlar nya-ir deuq. Aerkhawf aqduimaf aernaeq mawfnya. Nawr aqjeq laer pyeuflar-eu khawf, nawr Kalizaq tiq ghaq Yeqsur Kali laer jan-anr hageuf dzeur ngeur nar, nawq-euq nuima oersiq nawr ghaq baqlar khawf, Miqyaer-anr nawr maqya byaerdzae nga laer. Aqjeq mirnae aernar, ngar aqbar tiq bar aernaeq mawfnya. Marbaq teu, iqmalavshav-euq gardzer lawrdzer-anr daef, lawrbaq teu, marbaq teu, aqdir aernar hawngae daefnya par maqghae-a. Aqyawf kar shuif-anr daef beu. Aerkhawf, jaqlaer yawqjawr navluf aqyawf yadaq-euq mae. Iqmalavshav irluv dzaelar khawf yadaq, navtsar khawf khav duidui gar aqyawf yadaq-euq mae. Aerkhawf, marbaq teu zifdan ni duqcir toeqnav ghae-awr nae, laftav paw haw nar aqduimaf arsiq, marbaq arsiq siq gar yamawr-a. Arlawq, aqyawf dawq ngaeq nya-awr, dawq dov nya lawnmr-aq, ngar aqjeq ghae gar daefle-a teu laer-euq, Miqyaer ngar jeq mir gar bae-a teu laer aerpaq ghae mae. Yawqjawr navluf jaqlaer baw gar yadaq, irluv dzae gar yadaq, yawsaq saf gar yadaq, hawsher. Aerkhawf, aqyawf nae yadaq-euq, aqyawf nae jawr-eu gar, har pyeuflar yawqjeq navluf-anr bi ghaqler ni Miqyaer aqyawf-anr baetaq-euq mae. Teugar durni-euq nawq-eu daefzir khawf, bi coq-ir gharduq Miqyaer nawq-anr kur-eu maqngeur-a. Aerkhawf, zifdan ni bidaef-awr daefzir arsiq siqle ni, har pyeuflar yawqjeq navluf-anr bi ghaqler ni Miqyaer nawq-anr kurtaq-euq mae. Iqnan aqduimaf-anr aernaeq mawfnya-awr de. Morseq, arlawq, aqyawf gawqyoeq bafgor-awr guiqlanq shar ngae, dawqtawvluf-anr ghaqler-eu mae. Iqmalavshav khawf, arlawq, pav ir-awr nae, iqnir iqmalavshav pav ir-awr nae guirtsor ni ghae gar Irsaqleqlav tsawrhaq yacan mae. Ngar aernaeq mawfnya, gawqyoeq khoer-anr baoq-anr maqngeur-a. Aerkhawf, Morseq Miqyaer nae khaer-awr Miqyaer nae kur-eu laer mrcaw-euq mirnae, baoq pyeuflar gar yamawr laf. Aqyawf teumirnae, guirdeuv deuv gar khawf ghaqler, iqnir iqmalavshav-anr cancaev gar khawf ghaqler jir-aq. Jeq mirnae aernar, Miqyaer yawqha nae khaer-eu jeq-anr Morseq mrcaw-euq baqdanae, mrcaw-eu baqdanae maqmr nya jeq-aq Miqyaer nae mr-aq. Morseq mrnya jeq khoer-aq gawqyoeq bafgor. Aerkhawf, dzer-eu jeq-aq aqsur nae mrnaeq nga nar, iqnir iqmalavshav bi pav khoer Miqyaer-a. Teugar durni-eu, daefzir lafkhoer nawq-euq aqjeq keuvle khawf nawq-euq gar mae. Aerkhawf nawq-anr yadaq-eu dawqtawvluf bi ghaqler nae gharduq Miqyaer nawq-anr buq-ir-eu garma kanr bifnaeq mae laer-eu, heulof-aer nae mawf mir-a deuq-or. 2 Sanqpaq yawhuiq 7 yawnyir 29 lafkhoer garkawv kawvma aertaq laf-awr de, yawnymr nymr laer aer ngae tiqjawr, arlawq, heu heulof-aer pyeuf-eu mae. Aqjox ghae nga laer aernar, 2 Sanqpaq yawhuiq 7 yawnyir 29 lafkhoer, Saqmaqliv tsawrhaq, arlawq, maqngeur nar, Irsaqleqlav tsawrhaq aqyawfmaf tiqnan Surliv tsawrhaq nae guirdeuv deuv gar yadaq. Aernar Surliv tsawrhaq deuq aqyawfmaf meuqlanr lofdzawq taq laf. Heugar nar, aryamq arlawq myanr myanrlar mirnae, dzaq-eu maqjav ni-euq maef-eu shuf-eu keuvlar taq laf nar. Aernar khoer-euq lafkhoer gar nae nyawq nar-eu tsawrhaq oeq ghaq jawr-a. Nyawq nar-eu tsawrhaq oeq ghaq khoer aqyawfmaf meuq lafkhoer khawf maqya laeq anr-a. Lafnyir paw taef-aer yajawr la. Nar tiqnan aqyawfmaf ngamaf heulof jur jur jawr-eu maqpar tsaq mir-a laer, meuq-eu lafkhoer le anr nae khawf dzaq maqjav mir yashir nga. Teulof mae laer, Surliv tsawrhaq jawrgar irkar-eu, aqyawfmaf-anr ir nae aqyawfmaf jawrgar ir khawf, aqyawfmaf saef nar khawf tiqjeq maqngeur. Aerkhawf aqyawfmaf ghawqshaq gaq-awr maqsaef nar aqduimaf yadaef-eu dur laer aernaeq-euq ir laf. Aernar aqyawfmaf irluf ngae tiqjawr, aqkar mq paw aqyawfmaf jeq pyeuflar laer maqsiq nya. Aerkhawf heugar aqyawfmaf irkeuv ngae tsawrhaq tiq ghaq maqya mawr-aq, Surliv tsawrhaq deuq ghaer deuq. Aqjeq mirnae aernar, nyawq nar-eu tsawrhaq oeq ghaq khoer maqir keuv minav-euq Miqyaer aqjeq bipyeuf lar nga aernar, manq hawr manq lavlawq-eu tersar guv gar gar-eu, arlawq guirdeuv deuv tersar lof-eu bimanr lar nae-euq Surliv tsawrhaq deuq aqyawfmaf, arlawq Irsaqleqlav tsawrhaq deuq Irjirtuv sanqpaq heudeuq nae-euq aqyawfmaf-anr kur-awr nae ngamaf-anr guirdeuv bideuv lar nya laer-eu tsawqguv jir nae-euq caevbyov jir aqyawfmaf yawqha mawrdo yawqha lavbuq ni gharduq, aer-awr tiqjeq maqyur ghae-aq, arlawq manq lavlawq maeq-aer myawq maeq-aer dzaq-eu dawr-eu miqcoeq dawqtawvluf byaerdzae jir nae, heugar nar aqyawfmaf oeq ghaq nyawq nar tsawrhaq oeq deuq-aq, arlur laer-eu zawr zanq ler paq-aer ghae jeq-anr yamawr laf. Aernar aqyawfmaf laqkhaq cae cae jawr ngae aryamq lafkhoer aerlar nar, aqduimaf heulof-aer laqkhaq caer-eu taef-aer taqpar jawr. Meuq lafkhoer irkanr lof-aer nae-euq yawhuiq yawmanr deuq-anr sanqpaq deuq-anr aernaeq laer kar-eu. Khoernar aqyawfmaf aqduimaf dzaq-eu lof bijav ni aqyawfmaf khawf bidzaq kar-eu laer aernae ghofler laf-awr de. Yawnyir ghoe lafkhoer teugar durni iqnan aqyuif deuq-or, heulof-aer nae mawfnya. Nawq-euq gar aqjeq la aernar, sharsuq janr nae-euq dawq bidov gharduq maqnga. Nyawq nar-eu tsawrhaq teu oeq ghaq aqyawfmaf-euq yashir mae. Jawr nar khawf yashir, ir nar khawf yashir. Aerkhawf sharsuq janr nae shir ngae teu-aq, can ghae ma laer aernaeq ir laf. Teumirnae nawq-eu daefzir aqjeq keuvle khawf nawr jeqhmq canqtur, canqtur nar candov ghae, nawr candov ghae nar, Miqyaer mrnaeq laf taef-a. Zanqler paq ghae jeq aqkar maeqhu paw aqjeq pyeuflar aqdui maqsiq. Siqnya tiq ma aqdui kuirtof yawqtov narluf, mrjeq sarkawv dawqtawvluf, Miqyaer aqlaf lafkhoer, Miqyaer-euq laftuv lafkhoer jav mae laer nyawq nar-eu tsawrhaq heu oeq ghaq lof-aer jeqhmq canqtur nar candov ghae, candov ghae nar nawr Miqyaer nae mrnaeq laf-eu zanqler paq ghae jeq-anr yamawr taef-a laer aernaeq mawfnya. Dawq dovdov-aer taqpar jawr. Ngaq lafkhoer taef-aer aqjeq pyeufle nya, Miqyaer taef-aer taqdaeq, aqjeq mirnae keuvle nya laer taef taq-aer. Aerkhawf har pyeuflar-eu yawqjeq navluf-anr ngar hageuf-awr, ngar ghaqler ni gharduq Miqyaer ngaq-anr garma laeqhmq taqnaeq laf taef-a laer nuijan heulof-aer anr nar, dawq daefzir taqmar baq arsiq aqyawf arnavni yadaq-eu khawf, maqcoq-ir ni arsiq siqle gar yamawr lof durni nawq daefzir khawf arsiq siqle taef-a. Smrdawq tiqdawq, nawq daefzir arsiq aqjox-aer siqle nya la aernar, nuima yawmuiq-aer taqtsaq-eu maqngeur nar nawr nuikhanr shir-eu, taqdawq aernar มีทัศนคติที่ดี, nawr khar pyeuflar-eu yawqjeq navluf-anr, nawr khar daef-eu yawqjeq navluf-anr, nawr khar jawr-eu yawqjeq navluf-anr, nawr aqgar ir aqgar lar khawf, nawr aqjeq mr khawf, nawr nuikhanr yashir-a. Nawq-euq nuinoeq nuima teu ya taqtsaq-a. Maqtaqtsaq-eu taf nar, aqgeu jeq pyeuflar khawf, aqgeu jeq javlar khawf, nuikhanr maqshir nar dawq taef dovlar. Iqnan aqdaq hawr erbav, Miqyaer nae bijawr-euq jawrduq-awr nuikhanr maqshir ni-euq, Miqyaer lof-aer durlar mawf nya laer naef saqdaq nae murjur jur gar tawvler baqdanae, aqyawfnyaf yawqha-eu jawrduq-awr nuikhanr maqshir ni-euq, naef saqdaq-anr tawvler-awr mrcaw baqdanae, khoernar, Miqyaer nae bawqtov tov taq-euq jawrduq nae aqyawfnyaf garkar le mae. Garkar le-a. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfnyaf nuikhanr maqshir-eu baqdanae arlawr. Teumirnae iqnan aqduimaf khawf heulof-aer mae arlawr de. Nawq-euq daefzir lafkhoer, Kalizaq pyeuf lafkhoer garnae, nawq-euq lafkhoer aqjeq keuvle khawf nuikhanr shir-awq. Hawr nae nawr aqgeu jeq mr maqkaq khawf, yawqha gharduq maqngeur, aqcawq nae bi jaceuq gharduq maqngeur, Miqyaer yawshaef khanqsaer dovlar nae gharduq yadaef yajawr mae laer ghaq bifnaeq mawfnya. Gawrlawrsaer sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 23 lafkhoer heulof-aer taq, nawmaf kharmr kharshar-eu aqgeu jeq maqkaq, tsawrhaq-euq gharduq mr-eu ma laer taqsawr, Sanqpaq Yeqsur gharduq mrluf ma laer sawr-awr, nuima ghawrmawr keuv-eu lafkhoer mr-awq shar-awq laer aertaq arlawr ir deuq. Nuima ghawrmawr keuv-eu lafkhoer arlawr, nawr Kalizaq mur lafkhoer-anr jawr nan aqgeu jeq mr maqkaq, dawqcar yasheuq ghae khawf nuikhanr shir-awq. Guiqlanq yashar khawf nuikhanr shir-awq. Kalizaq mur lafkhoer mr dzaeq sarkawv dovlar ngae khawf, nawq-anr aqjeq dar nar khoerjeq nuikhanr shir-awq. Nawq-anr aqgeu jeq bafdar laf nar, khoerjeq-anr nuikhanr shir-awr nae mr-awq. Nar mr-eu lafkhoer nae dawqghof taqdov, nuima taqpaer, Miqyaer ngaq-anr heujeq-anr bimr naeqlaf mir-aer ngar heugar jawr iqdan ni mr-awr yawmuiq-aer mr ma laer nuikhanr shir lafkhoer bimr ghae mawf mir-a. Aqjeq mirnae aernar, Yorhaq sanqbof yawhuiq 15 yawnyir 8 lafkhoer heulof-aer paraer taq-euq mae. Nawmaf arsiq ghawqmyani siqle-eu baqdanae ngaq Da khanqsaer za-awr, nawmaf khawf ngaq-euq zaqlanr aqdir aqmar pyeuf-eu gar aqcawq yamawr taef-a laer hawsher. Nawmaf laer Kalizaq deuq daefzir muiqlar dzaqlar daefzir siqle-eu gar aqcawq yamawr ngae, Aqda Miqyaer-anr jaceuq taef-a laer. Iqnan aqduimaf Kalizaq yawmyaq ghaq ngaq nae yamawr laf-euq nar, Kalizaq ma-aer khawf, yahawq yapir jirbaq yabar dzaq-eu dawr-eu gaf-eu baqda nawr de. Haeqnar aqcawq yamawr ngae, nawr Kalizaq ma-aer, aqjox ghae nga aernar aqsur ghaq daq gaqnya. Aqnawq-eu daq maqnga aerkhawf Kalizaq aernar sawr nya, Yeqsur Kali-euq zaq Miqyaer-euq daq gaq-eu jeq pyeuf nga laer aernaeq mawfnya. Aerkhawf nawr nawq-euq pu lafkhoer maqaer, nawq nymr kaqtaf tsawrhaq naeq-aer dawqmuiq ngae, aqcawq dzawgeuf mae, arhu heughaq Kalizaq laer siqnya, zawr muiq nga aernar aqsur ghaq nya, Miqyaer yawshaef khanqsaer za gar yamawr nga. Teumirnae aqduimaf yawmyaq pov danrtav can nga mae-aer, garma gaqdir can nga mae-aer, ya hawmawr taef-a. Arbawr tiq bawr nav, haqlo gur-anr, haqlo gur daef-a. Khawr ngae aqyawf dzaqlaer baw-ar nae mirlov lov lar nar, gar coq paq-aer ghae mae, gar khaef paq-aer ghae mae. Aerkhawf tiqjawr maqgaq kaq teu arlawq. Mirtsaq khawf maqjav gar nae-euq aerkhawf haqlo-anr tsoftsaf-awr nae haqlo-anr nae daef-eu teu arbawr aqduimaf yamawr taef-a. Sharnoeq hawngae aqduimaf hawngae nuikhanr shir par maqghae-a. Aerkhawf aqjeq mirnae yawdaef nya nga nar, ngar heugar yadaef le mirnae, ngaq-euq jawrduq ngaq-euq jawrzar-anr ngar aqjox yamr yashar khawf ngar nuikhanr shir ma mirnae daefnya la. Aqduimaf tiqpawf nav iqmalavshav maqir haw khawfni, tawlavshav paw maqaer TV haw ngae, iqmalavshav-euq ghanrcae mirtsaq tiq taef jav-awr arbawr daef gar yamawr mae. Sharnoeq hawngae aqyawf daefnya par maqghae-a. Yawqjawr navluf iqmalavshav-euq ircuf lawrgawv-aq saqdeuf yawtav beu-awr aernar laer aqgar daefnya paq nga. Yawqjawr navluf irluv dzae, dzaqlaer baw, navtsar khawf tsof, navsmr khawf maqsmr. Aerkhawf arbawr teubawr aqyawf, ngar nuima maqtsawv, ngar nuikhanr shirni, ngar khardaef lef-eu gar ngar daef davlef ma laer aqyawf heulof jawr baqdanae aqyawf yawshaef khanqsaer za-eu mae. Tiqghaq nar arbawr teubawr ir ir-aer arbar par tawq-ir nya. Teugar durni-euq nawr Kalizaq pyeuf-eu lafkhoer, yawqha-euq lafkhoer aqgar yajawr khawf, aqjeq mr khawf nuikhanr shir-awq laer ghaq bifnaeq mawrnya. Dawqshaq heulof-aer shaq mawf mir-a. Uqshoe aer ghae-eu heu smr jeq-aq, nawr Sanqpaq Yeqsur nae tsoftsaf mae-aer, nawr khar pyeuflar-eu yawqjeq navluf-anr yaghaq ler mae-aer, daefzir lafkhoer nuikhanr shir-awr daef-eu jeq heu dawqtawvluf arsiq siqle-eu garma pyeuf mae laer heulof-aer ghaq bif-eu ma. Nawq-euq daefzir aqdui arsiq siqle-eu baqdanae aqcawq hawmawr ngae Miqyaer-anr jaceuq gar nawr daef-awr mr-awq shar-awq laer yawqghaq navluf-anr ghaq bif-awr dawqshaq shaq-eu ma.